Адунеи аҭоурыхаҿ зегь реиҳа ишьаарҵәыраз аибашьрақәа ирхыԥхьаӡало Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аҟны игаз аиааира 78 шықәса ахыҵра инамаданы, идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа имҩаԥысит арратә спорт еицлабра. Уи иалахәын аҳҭнықалақь ашколқәа зегьы, иара убас Аҟәатәи алицеи-интернат. Вероника Ҳагԥҳа ажәбатәи акласс аҿы дтәоуп. Лара дышҭыԥҳаугьы, ас еиԥш аицлабра уадаҩрак илзаҩызам. Вероника лажәақәа рыла, дызлоу акоманда бзианы иазыҟаҵоуп. Мызкы иалагӡаны идырҳаз аԥышәа алҵшәа бзиа аанарԥшып ҳәа дгәыӷуеит. Ари аицлабра раԥхьатәи акәӡам сара схы аналасырхәуа, ҵыԥхгьы схы аласырхәуан. Уажәы иҿыцны иацырҵеит ҳкомандаҿы, урҭгьы цәгьала ргәы хыҭ-хыҭуеит. Уажәы иахьа ҳақәгоит ҳәа ҳгәы иаанагоит ибзианы. Аусмҩаԥгатә зхы алазырхәыз аиҳабыратәи аклассқәа рҵаҩцәа роуп. Арратә спорт еицлабра зызку аҿар апатриотизм рылааӡареи аиааира ҳзаазгаз аветеранцәа ргәаларшәареи роуп. Аҵаҩцәа гәыԥ-гәыԥла ишоуп. Дара реилаҳәашьа, урҭ рашәаҳәашьа, ииашаны акомандақәа рынагӡаразы уҳәа еицлабуан. Шагом! Марш! Ахәыҷқәа гәык-ԥсыкала даргьы ирҭахуп, ҳаргьы нас аус рыцызуа, иҳалшо хәыҷала иазыҟаҳҵоит уаҵәтәи амш. Уи шыҟало аӡәгьы иҳаздырӡом, аха ҳахьиазароуп, ҳхәыҷқәа иазыҟаҵазароуп. Абри урыс бызшәала ажәак аласымҵар ауӡом, начальная военная подготовка ҳәа зыхьӡуп ҳа ҳазҿу. Егьи нас арра инеиуа днеит, уа иацу акәамаҵамақәа зегь уа иддырҵоит, аха ҳара иаҳҭаху акы заҵәык ауп. Ахәыҷқәа ҩныҵҟала Аԥсынра бзиа ирбо, иазыҟаҵан абри хәыҷык пату ақәымшәа иҟалеит абри апатриотизм ҳәа, уигьы ҳаламзар ауӡом, ҳа ҳаԥсацәоуп. Ҳаԥсуара ааҳарԥшуеит, иахьа еилаҳәа, еилаца иазыҟаҵан, ргәы ҭыԥраауа иахьгылоу шәыла иабоит. Есышықәса еиԥш сынтәагьы аспорттә еицлабра еиҿкааҩцәас иамоуп Аҟәа ақалақь Ахадара иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара. Иахьа ҳара ҳзыҳәан ныҳәа дууп. Аџьынџьтәылатә еибашьра аиааира абар мшқәак рнаҩс ҳара ҳаԥылоит. Ҳашколқәа зегьы рҽазыҟаҵаны иахьа иаҳдырбоит шаҟа иӷәӷәоу, шаҟа имчу, шаҟа аԥсуара ныҟәырго ҳАԥсны шырхьчо. Имаҷуп Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа иаҳзаанхаз, убарҭ ирзеиӷьаҳшьап агәабзиара, агәамч. Сгәы иаанагоит, иаҳзааргаз аиааира шәареи сареи наунагӡа иныҟәаҳгап ҳәа. Ас еиԥш аспорттә еицлабра алахәра ахәыҷқәагьы арҵаҩцәагьы бзианы ирыдыркылоит. Насгьы иара аицлабратә ҟазшьа ахьамоу еиҳагьы агәацԥыҳәара рнаҭоит ибзианы аҽазыҟаҵаразы. Аицлабра аихшьаала ҟаҵо актәи аҭыԥ ааныркылеит ашкол дуқәа рыбжьара 10-тәи ашкол, аҩбатәи аҭыԥ аԥшьбатәи, ахԥатәи аҭыԥ афбатәи. Ашкол маҷқәа рыбжьара актәи аҭыԥ абыжьбатәи ашкол, аҩбатәи аҭыԥ аабатәи ашкол, иара убас ахԥатәи аҭыԥ 12-тәи ашкол. Аиааира згаз арҽхәагатә бӷьыцқәеи акубокқәеи ранашьан. Сариа Кәарцхьыԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.